Hello guys, ram sogo jotono no ani channel ni bisingte ingke tini narong no ang kaisa tini ni ani blog ke simple kisisa short barasa ke ang drive kai mani omono tini first time aboni bagi first time to ya obo second time first time oke ani ko kereng bai drive kai na kereng bai first time charogui naika omo second time kisai no rama rogo charogui nai mani practice khai tongta aino drive khai na bagai apagai tini ni video hingke tini ni blog hingke kisa ni blog no hingke tini ni hingke drive khai nai mani blog hingke norok nai tongdi kobang ma sal ro no norok bai manglaya tini tawisa jora mangka jora kaham manai tawisa norok bai manlai nani jora mangka kobang ma sal ro no ang norok ni blog khaijak baloka norok ani video rok nugya balokana tini jora hai noi tewsa kaham tongmani bisingte manlai kan norok bai engke dolong norok nai tongdi joto nai tongnai rok no joto no hambai ani channel nai tongma bagai crush masinai crush roge crush kaphegai gear masinai hai phone sikam start laikrana start maranai Hingke dolok tim baga sungno nogo paika tam bagi hingke ang asek video kam ke phunuk manlia tam bagi hingke saisung ni bagai loge o tai masa tongkang ke norok no drive khaima rok tai biskango rama rok rong drive thangpuru rok phunugui mangkhamu rama o thangpuru rok hai phuno saisung ni bagi norok no kisisa se phunugui mansio tam bagi hingke rama bo tikon hingke abo speed ke ya ki ek gyaro re se macharo gong ke ba abage ke next time norok nai tongdi next time mo taisa kam ke norok no phunugan hingke joto nai tongnai rok no hambai।